Hai le Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, lawm le gual a kuamah khempeuh, ni khat khit ni khat hih bangin ah lungdamna Pasian kammalte simin ah, Lai Siangtho Pasian kammalte i sim tak ciangin ah, ni khat khit ni khat keima lungsim ngiat ah lawpna hong tungin ah, no teng mahmah in ah, comment ahi zongin ah, like nong piaksaknate hangin ah kei pen na kipak mahmah ing a, hih a kisam mahmah Pasian kammal lungdamna Lai Siangtho Pasian aw pen mimal kim khat ciat in ah i sim man kei leh zong i ngaih theih ding cih lunggulhna tawh hih lai mun panin ah ken video in ah hong bawlkhia ka hih manin, a kuamah khempeuh in ah i sim Pasian kammal tungtawnin ah khat le khat tha kipia a, Pasian kammal mah tawh i nuntak zawh nading, i nuntakna khempeuh ah eite i hih theih loh, eite i sep zawh loh, eite i bawl zawh loh, ei satang suanga i sep zawh loh khempeuh pen Pasian kammal in ah hong tawsawn den in ah tha hong pia den, lawpna lungsim hong guan den, lungnopna lungsim hong guan den ahih manin ah, tuni a thakin ah a kuamah khempeuh tungah lungdam kong ko phapha nuam hi. Tua ahih manin ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 17 pan 19na ciang i simkhawm ding hi. Kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a man takpi kong gen in ah, van le lei a mangthang zongin, a vekpi-in a kicin matengin hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin maimang ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih Pasian thupiakte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih loh nadingin a hilh peuhmah vantung gam sungah a neu pen hi ding hi. Ahi hangin thupiakte zui-in midangte a hilh peuhmah vantung gam sungah milian hi ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Ute naute, tuni i zak Pasian kammal in ah, tu laitakin ah i leitung nuntakna sungah, Pasian thu i upna sungah, eite upmawh Pasian thu zuih le Topa Jesu i ama kammal tawh i tehkak ciangin ah i Pasian thu zuih dan a man hiam? Tuni in ah a thakin ah i kiphawk ding, a thakin ah i kitheih ding thupi mahmah hi. Topa Jesu in ah ama kam tektek tawh, kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi, na na ci hi. Ute naute, Lai Siangtho siamte le Farisaite in ah Topa Jesu pen Sabbath ni palsak in ah, na lamdangte bawlin, mite damsakin, mawhneite tawh kikhawlin a om tak ciangin ah, thukham hilhsiate in ah Topa Jesu pen Pasian thukhamte a thangzatpa, Pasian thukhamte a palsatpa ci-in ah na zahko uh hi. Tuni-in Topa Jesu a zahkote mah bangin ah, tun ciangin ah Lai Siangtho thak sungah Pasian thukham kisam nawn lo hi, i upnak le vantung gam i tung ding hi, ci-in ah a tamzaw ei Zomi Khristian pawlpite ah thukham tawh kisai pen zuih ding kisam nawn lo, amah i upnak le vantung gam i tung ding hi, ci-in ah tulai tapidawte i kampau pen tuni Topa Jesu in hih lai munah Mate a lian 5 a neu 17 panin ah 19na sungah hoihtakin ah hong telgen mahmah hi. Thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin ah a beisak dingin hong ngaihsun na hi uh hiam? A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a man takpi ken kong gen in ah, van le lei a mangthang zongin a vekpi-in a kicin matengin hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin ah maimang ngei lo ding hi. Tua ahih manin Pasian thupiakte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih loh nadingin a hilh mi peuhmah vantung gamah a neu pen hi ding hi, na ci hi. Thukham palsatte vantung gam tung lo ding bel na ci sam lo hi. A neu pen hi ding hi. Ahi hangin ah thupiakte zui-in midangte a hilh mi peuhmah in ah vantung gamah milian hi ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah thukham tawh kisai i zuih dan ding hong hilh hi. Topa Jesu in ah thukham tawh kisai in ah a kicingsak dingin hong paipa ahih mah bangin, tuni in ah eite lam pan ah thukham i a deihna bang hiam? Thukham i cih pen ei Khristian tapidawte adingin ah a kisam nawn lo mah ahi hiam cih pen i lungngaih ding ka deih hi. Ute naute, hih USA gam sung gamdang a om mi khempeuh in ah thukham thukhun lo peuhmah tawh zingvai kihawm thei lo hi. Mawtaw na hawl nak le zong mawtaw tung na tuan khit bekin ah seat belt na kaih kul hi. Tua zong thukham mah hi pah hi. Tua mah bangin ah naupang tawh mawtaw tuang ding na hih leh car seat kisam in ah, tua na zat kei le zong palikte in ah thukham palsat ci-in ah hong man ding ahi hi. Tua mah bangin ah lam na paikhiat tak ciangin ah stop sign ah, stop sign board mu nginge napi na khawl kei leh thukhun palsat na hih manin thukham a len palikte in hong muh leh hong kiman ding, ticket hong kipia ding ahi hi. Tua mah bangin ah mi puan a san lai na kan leh zong kikan thei lo cih thukham om ahih manin ah palikte in hong man ding ahi hi. Tua leh bang hangah tua bangin ah thukhamte, thukhunte kikoih hiam cih i et tak ciangin ah ei adingin ah longsong, ei adingin ah a hoih pen suahtak nading na hi zaw hi. Thukham i cih pen a van gik lua hi lo hi. Thukham hi ta cia haksapi le na lianpi ah i muh ding hi lo hi. Stop sign ah na khawl kei leh pongman a paite in ah hong taih leh ki-accident thei ahih manin ah tua ding pen kideih lo. Pasian hong bawlsa i pumpi pen accident ah i sih ding palik thuneite in ah hong deih lo ahih manin ah tua bangin ah thukhun thukhamte a koih na hi. Mi puan zong tua bang mah ahi. Tua mah bangin ah accident khat bang khat na tuah tak ciangin ah hoihtakin seat belt kai a, hoihtakin ah car seat na bulh leh na liam ding zah pen liam lo ding cihna hi pah hi. Tua ahih manin ute naute, tua zah a kumpi thuneite i thukhun thukhamte zong zuih zawh sawm a hanciam i hih leh Pasian hong piak thukham e leh tuni Topa Jesu in ah thukhamte a beisak dingin hong pai hong sa na hi uh hiam? A kicingsak dingin hong paipa ka hi hi, na ci hi. Tua ahih manin ute naute, ei mite phadiakin ah thukham pen, Pasian thukhamte pen haksat ngaihsut mahmah hi hang. Haksat ngaihsut mahmah hi hang. Ei adingah a hoih pen, ei adingah nuntak nading, ei adingah kisiatna a om loh nadingin ah Pasian thukhamte hong kipia ahi hi. Pawlpi thukhamte hong kipia ahi hi. Upadi thukhamte hong kibawlsak ahi lam tuni a thakin ah i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ute naute, thukham Lai Siangtho sungah om maw, om lo? Tua leh Lai Siangtho sungah omte, thukhamte a bei maw, bei lo? Cih pen Lai Siangtho sungah thukham a omte a bei ahih leh Lai Siangtho zong a kimanna om lo hi pah. A dangte zong a kimanna om lo hi pah. Tua ahih manin ah Paikhiatna Lai Siangtho a lian 20, a neu 1 pan 17na sung Thuciam Lui ah kimu. Moses in ah Sinai mual tungah a ngah Pasian hong piak ngiat thukham 10 pen tuate bei peuhmah lo hi. Nambat khatna ah, kei in na Topa Pasian hi, kei lo gal na dangte na bia kei in. Kei ka hih leh van le lei a bawlpa Pasian hi. A kibawl milimte ahi zongin, a kibawl suitawnte ahi zongin, sum le pai pasian bangin tuat kei inla, van le lei a bawl Pasian hong bia in, ci-in ah nambat khatna, kei na Topa Pasian hing, kei lo gal na dangte na bia kei in, a cipa Pasian ahi. A nihna ah, na Topa Pasian min siangtho pen na thangzat kei in. Pasian min thangzat kei in. Ute naute, Pasian min i cih ciang koi ci? Pasian thu na gen tak ciangin ah na ut banga ciamnuih nuihsuak na helgawp a na om pen Pasian min a thangzat na hi. Nambat nihna ah, na Topa Pasian min siangtho pen na thangzat kei in. Lungdamna thu gen kineih pong, ut banga gen, ciamnuih nuihsuak tawh gen, gen zak mang, tua pen Topa Pasian min a thangzat i hi. Nambat thumna ah, na Topa Pasian nite na siangthosak in. Pasian hong piak hun le nite nang bangci a zang? Pasian hong piak ni manphate nang mawhna bawlna zang maw, zang lo? Na Topa Pasian ni na siangthosak in. Nambat lina ah, na nu le na pa zahtak un, ci. Pasian thukhamte a sia bang om a hiam, ute naute? Kei na Topa Pasian in, kei lo gal na dangte na bia kei un. Na Topa Pasian min siangtho pen na thangzat kei un. Na Topa Pasian ni siangthosak un. Na nu na pa zahtak un. Hoih lo maw leh? Zuih lah luat ding om maw leh, tua pen Khristian tapidaw ten. Nambat ngana, mi na that kei un. Mi na that kei un. Mi thah ut maw leh? Thukham beita mi that nuam maw leh? Tulai tapidaw ten ah thukham beita i cih pen mi a that nuam maw? Nu le pa zahtak nuam nawn lo maw? Topa nite siangtho tak a zang nuam nawn lo maw? Tua pen i lungngaih ding thupi mah. Nambat gukna ah, numei le pasal mawhna na bawl kei un. Numei le pasal mawhna na bawl kei un. Bang a cihna hi a hih pen? Numei na hihna hangin, pasal na hihna hangin mawhna bawl kei inla, Pasian deihna bangin nungta in. Numei le pasal in nopsakna tawh zong mawhna bawl kei in, cihna hi ei guai. Ui le ak banga, ganhing banga om a, mawtaw, pawlkhat ten pen kei numei hing, kei pumpi pen kei thu hi, ka ut bang ka zat ding hi. Pasalte pawlkhat in kuaman hong mu kei peuh leh kibawl thei lel. Hei, kei pumpi pen kei nopsak bang kei zat ding hi. Pasian thukham hi ei. Pastor ten ah Pasian thukhamte om nawn lo i cih zenzen pen a zumhuai dan. Tuni Topa Jesu in ah tua banga a zui nuam lo a, mite nong a zuih loh nadingah a hilh mite pen vantung gamah a neu pen, sian niam pen na om ding hi, na ci mawk hi. Ute naute, tulai pastor ten tawphat i lungsim ngaihsut zia, Lai Siangtho bu i lem zia tawphat, Pasian kammal i khiat dan kilehbulh ta hi. Pastor ten ah a ut ut a deihdeih uh a, Lai Siangtho Pasian kammal a khiat manin ah i Zomite sungah buaina tampi tak piang. Mi thannuam tampi tak om. Nu le pa kizahtak nawn lo. Numei le pasal mawhna kibawl nuam ngiat. Tuate kiphal hi mai. A kingaihna le amau thu ahi ve ci po. Tua dan pen Pasian in deih lo hi cih pen i thei ding. Nambat sagihna, mi na guksak kei un. Mi na guksak kei un. Mi na cih tak ciangin ah van khat peuhpeuh pen a nei om. Tua a neite in ah hong piak kei leh ei lak khuan om lo. Bang hang hiam cih leh van i cih pen i thalawh kul, thalawh lo a kingah lo. Sum tampi tawh i thalawh kul, sum tampi tawh i lei kul. Tua ahih manin ah mi na khat peuhpeuh mawk ngah nuam cih bang, mi na guksak lo ding. Tua pen naupangte kiangah mi na guksak kei un, tate aw, mi na guksak kei un, hoihtakin om un ci thu hilhilh. I gol tak ciangah Pasian thukham kisam nawn kei, ci mikmek. Tua pen i hai man ahi ve. Nambat giatna, zuau thu teci na pang kei un. Zuau thu. Pasian thukham om nginge, Pasian thukham bei ta hi ci-a zuau thu teci na panna e. Tuate khawng e. Zuau bulom tang i cihcih pen zuau thu a teci pang lo ding. Nambat kuana ah, mi zi mi pasal lunggulh kei un, ci ta e. Nambat gukna ah, Numei pasal mawhna bawl kei un. Numei na hihna tawh mawhna bawl lo ding, pasal na hihna tawh mawhna bawl lo ding. Nambat kuana ah mi zi mi pasal lunggulh kei in cih pen kibang dektak ahi. Mi nupa Pasian thu tawh kiteng khinta, a yang a hoihsa pong, mawhpih nopna lungsim nei, en thei ngiat ing, pakta ngiat ing. Mi zite ciangah pakta thei mahmah. Ama zi ciangah lunggim kei, ap kei, ko kei cih bang, khep kei. A mi zi a mi tate ciangah lah hoihsa mahmah. I ngah zawh ciang tawh lungkim ding cihna hi. Ei a pen i ngah zawh thu khat, Pasian min tawh lungkim takah i kitenpih, tua pen mite a zong nang lunggulh thei lo, ei a zong lungkim takah tenpih ding. Tua pen mi zi mi pasal lunggulh kei un, angkawm kei un cihna hi pah hi. A sawmna ah huaihamna lungsim tawh mi nate deihgawh kei un. Huaiham nopna lungsim tawh mi nate deihgawh kei un. Huaiham mahmah, ama ading kicing khin napi deih teitei cih pen huaihamna lungsim tawh mi nate deihgawh lo ding. A val a kana mi na deihgawh lo ding cih pen Pasian thukhamte pen paih ding khat zong om lo hi. Tapidawte adingin ah paih ding khat zong om lo, zuihlah ding zong om lo. I upna tawh zui ding. A zenzen a zuih zawh lohna i neih khak le zong Topa Jesu in ah mawhmaisakna i ngah nadingin ah nungzuipite tungah pheltheihna, hentheihna hong pia hi. Tua lai-ah va pai a mawh i sut ding, i mawhna i khelhnate en i theih ding, sutkhia ding. Ka Pasian lo ngal sum le pai bia kha i ngei. Pasian min siangtho pen na thangzat kha i ngei. Topa Pasian ni siangtho pen na siangtho keisak kha i ngei. Ka nu ka pa ka zahtak kei kha hi. Ka muk ka kam tawh mite na that kha ing, mite nat nadingin na bawl kha ing. Numei ka hihna hangin mawhna bawl kha ing. Pasal ka hihna hangin mawhna bawl kha ing. Mi na guksak kha ing. Zuau thu ahi teci na pang kha ing. Mi zi mi pasal na lunggulh kha ing. Huaihamna lungsim tawh mi nate deihgawh kha ing. Tua teng gen ding pen bang haksa hiam, ute nau? Tua teng gen a vantung gam tung ding hi leng gen tak zaw lo ding hiam? Tuni a thak a i phawk ding Pasian thukhamte. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu in ah kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin ah a beisak dingin hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in ah thukham tawh kisai a bei loh lam amah mah hong hilh hi ei guai. Topa Jesu ngiatin hong hilh ahih manin ah hih thukham i cih pen bang hangin ah zuih ding haksa sa ngeungau i hi hiam, haksat ngaihsut lua i hi hiam cih leh, i sungah mawhna dim lua ta, zuih zawh ding mahmah ngaihsun nawn lo, Jesu i upna le vantung gam i tung ding hi, ci-in ah zuau thu teci pangin ah a om hi ta hi ve leh. Zuau thu teci na pang kei un ci. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu deihna bangin ah Pasian hong piak thu le late i zuih zawh ding hanciam ni. Hih thukhamte in ah mihingte kisiat nading khat zong om lo hi. Mihingte a hoih nading, mihingte Pasian deihna bang i nuntak zawh nading hi-in ah, eite Pasian tawh i kigamlat nading hi peuhmah lo hi. Pasian tawh i kinai semsem nading, hih thukhamte i zuih zawh ding i hanciam tak ciangin ah Pasian tawh a ni a ni a, a kinai tektek, Pasian tawh kiho ding nuam a sa, thunget ding hun a thungen zo, an nek ding hun a an ne, nasep hun a na sem, a nai tawh kituak a schedule dan a pai thei, pai zo. Tua tak ciang bang hong piang, khantona hong piang, innkuan sung khantona hong piang, i pawlpi sung khantona hong piang, i gam i lei khantona hong piang. Tua hi ciangah Kawlgam bang en leng pen thukhun thukham om peuhmah lo hi ci zeuzau hi ciangah khanto nading zong om lo. En lecin na mailam ding, tu zawh kum 20 ai ding en lecin na lungzing cip ding hi ven. Thukham le thukhun, thukhunte om lo hi ciangah ngimna ngelna om thei lo, lametna om thei lo hi pah hi ven. Thukham thukhunte om lohna pawlpite, lul a nei lo innkuan, pawlpi thukhun, pawlpi thukham a nei lo, biakna kipawlnate en leu cin, kikhenkhen ding, kikhenkhen, kikhen thang ding, zan gai ding. Tua ciangah ei Catholic pawlpite bangin ah pawlpi thukham kinei ngiat hi. Pawlpi thukham, Sawltak a lian 1 a neu 14, a lian 2 a neu 42na sungah, Nipi ni le biakpawi nite in Missa biakna na bawl khawm un, ci nambat khatna. Nambat nihna, Hebru a lian 10 a neu 21 panin ah 23na sungah, kum khat sungin a tawm pen khatvei mawhphel ciat un. Nambat thumna ah, Sawltak a lian 2 a neu 42, Rom a lian 6 a neu 4, Peter masa a lian 3 a neu 21na sungah, Paska hun sungah a tawm pen khatvei khomun siangtho pumpi na ne ciat un. Nambat lina ah, Sawltak a lian 13 a neu 2, Sawltak a lian 4 a neu 32, Mate a lian 4 a neu 2, Marku a lian 1 a neu 12na sungah, antan nite, satan nite in tang ciat un. Nambat ngana ah, Sawltak a lian 13 a neu 2, Sawltak a lian 4 a neu 32 pan 35, Korin masa a lian 9 a neu 13na ah, pawlpi le pawlpi nasemte huh ciat un. Pawlpi sungah nasemte huh ciat ding, kihuh liamdiam ding cihna hi. Nambat gukna, kitenna mopawi a kilawm lo hunah na bawl kei un. Luka a lian 10 a neu 16, John a lian 13 a neu 20, Mangmuhna a lian 14 a neu 4 pan 5na sungah, kitenna i cih pen, mopawi i cih pen a kilawm lo hunah na bawl kei un, a cih tak ciangin ah, Topa Jesu gimthuak hun sung, hih zehtan hun sung khawngah pen mopawi bawla nopsak ding hi lo. Topa Jesu gimthuaknate lungngai-a i om ding hun hi, cih hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni thukham tawh kisai in ah, Pasian thukham, pawlpi thukham, upadi thukhamte pen ei siat nading khat zong om lo ahih manin, i zuih zawh nadingin ah a hanciam totote hi hang, cih tuni a thakin ah i kiphawksak nuam hi. A za a ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam hi.